Coucou, tantarako raha nareo. Misy namako zay bôka zegny isan'andro izy mitsetsika aminakahy problème couple anazy. Hoe efa maiky-nazy mitrompe izy, maditry et tout. Ok, magnanga an-tegna zegny mba nagname solution. Nambarako taminazy, kofa izy tsy hovoly, tsy hagnajo anao, sara hoagny. Azonareo. Ok, quelques minutes plus tard, asany lamigna donc izy ndraiky laolonazy ty agny. Izy nagnano publication statut zay ta Facebook fa les jaloux vont maigrir hoy izy. Na maro izy karaha ty olo magnirika antsika hisarika nambaraka ty. Ireo maty fô izy karaha ty fa antsika tsy hisarika. Nanjary igny zegny nialogny relation-nazy koa zegny za tamin'izaho nagname solution fa misarahagny. Nefa zegny bôka tamin'izy mitsetsika isan'andro amintegna fa izy ty sarika empaka dia tsy mivadiny zay nagnamezan-tegna solution hoe misarah. Nanjary za koa ny fotoany. Ke tsy zay raha tiako haviagna fa relation-n'olo aza idiragna e. Niany reo io miady, teteteka agny reo fa milamigny, afa nanjary anao edy mpamoriky na tia misarika roy. Zay fa bisous e.